Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег фембӕлд горӕты цӕрджытимӕ. Адӕммӕ разынд алыхуызон фарстатӕ. Иутӕ тыхсынц кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй сӕ ногтӕм раивыны тыххӕй. Иннӕтӕ, цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрынц, уыдоны кӕртытӕ базилинаг кӕй сты, уымӕй. Кӕмдӕр уыцы бынӕтты фӕзынд ӕнӕзакъон арӕзтадтӕ. Хъуыддагмӕ ӕркӕсыны тыххӕй бахъаст кодтой хицауадмӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгтӕ та бахатыдысты сӕрмагонд фиддонтӕ райсыны тыххӕй. Цӕрджытимӕ фембӕлд Икъаты Русланбег аразы ӕппыныдзух. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм фембӕлд фадат ратты адӕмы риссагдӕр фарстатӕ аиуварс кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды разамонӕг ӕппӕт курдиӕттӕм дӕр байхъуыста ӕмӕ ныфс бавӕрдта, алкӕмӕн дӕр кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Абон сарӕзтам Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытимӕ радон фембӕлд. Уынут ӕй уӕхӕдӕг дӕр, адӕм бирӕ кӕй сты, уый. Алкӕмӕ дӕр ис йӕхи райхалинаг фарста. Ис хъуыддӕгтӕ, нӕ бон ныртӕккӕ аиуварс кӕнын кӕй нӕу, ахӕмтӕ. Кӕцыдӕртӕм та хъӕуы нырма лӕмбынӕг ӕркӕсын. Сӕ фылдӕр баст сты ног цӕрӕнбынӕттимӕ, зӕххы хай райсыны хъуыддӕгтимӕ. Баххуыс кӕнын ис сӕрмагонд программӕты руаджы дӕр. Муниципалон сконды разамындтимӕ иумӕ ӕппӕт фарстатыл дӕр бакусдзыстӕм.